L'origine du nom Karma a de plusieurs théories. Toutes sont possibles sur la base des différents établissements de la population et l'origine des personnes qui ont habité là à travers l'histoire. Une première théorie explique que le nom peut venir du mot grec chasma, qui signifie abîme, et a relation avec des grottes des explorers. D'autres théories indiquent l'origine en l'occupation musulmane qui a lieu à partir du 8e jusqu'au 10e siècle, et relierait le mot Karmas, qui signifie terre fertile avec de l'eau, une caractéristique très importante du village. Et enfin, la dernière théorie mettrait son origine dans le sud de la France, où dans le nord de Montpellier, il y a une ville du même nom Karma, dont les habitants auraient été remis la lettre de repeuplement du village. La région où il est situé Karma appartenait au comté de Manresa, depuis la reprise chrétienne du XIe siècle. Les premières références du village sont dans les cartulaires de Sant Cugat del Vallès. La première est de l'année 1100, où il est montré le nom Chasmo. En 1188, on parle quelqu'un dont le nom est Gerallet de Casma, et au 17 juillet 1205, il fait mention de Martino de Casma. Le repeuplement eut de nombreux éclairs, mais dans le Xe siècle, l'existence des châteaux voisins comme ceux de Claramunt, Orpí ou Miralles, tous ces membres de la marque hispanique, a eu une influence protectrice pour le village. C'est peut-être pour cette raison que Karma est venu sous la juridiction du château de Claramunt, dans la baronnie du voisin d'Odena, jusqu'en 1727, année où il a obtenu son propre gouvernement municipal. Jusqu'au XVIIIe siècle, la répartition des bâtiments fut fortement concentrée dans les environs de la vieille ville, avec ses routes très courtes et étroites. En plus de la rue majeure, les maisons sont également concentrées dans la rue Fréginal, Soldevila et Vall. Le village s'est développé autour de la nouvelle église consacrée en 1748, de l'autre côté de la rivière, de l'ancien village aux rues de Saint-Magis et de Raval, qui sont déjà dans la périphérie.